Salvador, el país más pequeño de Centroamérica, conocido por muchos como el Pulgarcito. Pequeño, pero con una belleza exuberante que cautiva a quien se atreve a descubrirlo. ¿Cómo están? Yo soy Karina Andino y estos son nuestros destinos favoritos. Edición Playa El Espino. Y si tú quieres conocer todos los detalles del lugar en el que nos encontramos este día, pues quédate viendo este reportaje. Manglares Bahía Resort El Espino. Ubicado en el municipio de Jucuarán, en el departamento de Usulután, El Salvador, es un paraíso que conecta con la hermosa playa El Espino y los majestuosos manglares de la Chepona. Desconectarse de la rutina y el caos de la ciudad es fácil en esta maravilla paisajística. El hotel cuenta con todas las comodidades para hacer tu estadía única e inigualable. Demos un recorrido por las habitaciones Miguelito y su vista maravillosa. Pero si eres más silencioso, la habitación de las abuelas es ideal para ti. Por último, pero no menos importante, la habitación principal. Mis turistas, acompáñenme en este recorrido. El lugar está increíble. ¿Vamos? Miren nada más qué hermosa vista y qué deliciosa piscina que ya la vamos a ir a probar en unos momentos y les vamos a seguir contando más sobre este precioso lugar. Sigan viendo este reportaje. Pero si lo tuyo es lo romántico, también está la opción de la habitación Bahía 1, perfecta para cualquier fecha especial. Además de la belleza paisajística, dispone de un menú a la carta variado, que promete satisfacer los gustos más exigentes. Tu única preocupación debe ser relajarte y disfrutar el entorno. Casa de Jaipa en mi vida.
feo somos. Soy más brava yo que ella. Don Cangrejo. Y ahora procederemos a liberar a la Mr. Jaiba. Vete, mi amor, vete a buscar a Don Cangrejo. No, ese es Don Cangrejo. Ah, Don Cangrejo, vete. Ve a buscar a Bob Esponja. Y a Calamardo. No saben que me quería picar. Y a Gary también. Adiós, bebé. Y huyó allá abajo. Desde el aire, la hermosa bocana La Chepona nos muestra su belleza en su máxima expresión. Una de las ventajas del hotel es su acceso a manglares y a la hermosa playa El Espino, todo en una misma aventura. La playa El Espino es considerada una de las mejores playas de El Salvador. Se encuentra a 26 kilómetros de la carretera litoral. Se caracteriza por su ancha playa con extensa planicie, arena blanca y variadas mareas. Arcos del Espino es una isla formada en la desembocadura del Río Grande de San Miguel, conocida como La Chepona. Durante la época de la guerra se mantuvo como una zona virgen, ya que su acceso era muy limitado por la zona montañosa, que debía recorrerse para llegar a ese lugar. Fue hasta el año 2000 que fue más accesible para llegar, luego de la construcción de la carretera panorámica que conecta a Jucuarán. La belleza del lugar no es únicamente su preciosa playa, sino también todo el ecosistema que existe en La Chepona, en donde podrá pescar, ver lagartos y aves, recorrer los canales de mangle de hasta 30 metros de alto o simplemente pasear en la bocana del estero. El Espino forma parte del complejo de humedales declarado sitio Ramsar de la bahía de Jiquilisco. Se le conoce como sitio Ramsar a un humedal que es considerado de importancia internacional debido a su riqueza biológica. Sirven de refugio a aves acuáticas migratorias estacionales. Los sitios Ramsar nacieron con la Convención Ramsar, que es la única convención ambiental mundial que trata un ecosistema en particular, los humedales. Bahía Resort El Espino, nosotros nos despedimos, pero no sin antes que ustedes nos acompañen a disfrutar de un precioso atardecer. Vénganse conmigo.
Estamos seguros que su visita por Playa El Espino será una experiencia muy agradable. Si le gustó el video, compártalo con todos sus amigos para mostrar la belleza de El Salvador. Si desea realizar un tour desde San Salvador, Mundo Turista cuenta con paquetes todo incluido y estadías. Haga su reserva marcando al 7966-9185 o al correo mundoturistalove@gmail.com o búsquenos en Facebook como Mundo Turista, porque más que un viaje, somos una aventura. Nos vemos en un siguiente video. ¡Chao, chao!